umuyigonde bwensi umusangirekano usura bwenyangi mbabwata sura korera umuyigoyo asobwa tuherera ubwigoromono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarire rero eryubwero leraya onsi ayewiko munyene twakere simi usego talira chinsemo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambiya muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemo ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo erioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yawe ime Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli Mwanchomo ligere bweta seni kia Ndizi TV wairire buya ande onsi ase ogenda tukobokubwatia emerobiri imegeta seni kia Ndizi TV koru bagakite goikira chinga kibune chia bange mpagenda tukobokwenekea ngabe kanyire asekirenga gyo kubwatia omurobiri bononyara kobogoswa sembeo umuroberio obosera wenga ngabotambe tagotabekerenga ekenene no kuigika nabo igokwena nang obosera obiya kigima ase chinga chinto twena na abagambi baito chinga kichire raisi kigima ne chinyororo banyara kwa bakora emiremo yabo abaiboli ase chinga abarimu ase chisukuru na barabanyara chinga kichiro umanye enga na yero kebuche ni ndiragete bone mechande koba kirasi yaba ase chinga chito chingene ase chisukura sawa na widu wakonyora chisembi ase chikanisa nobo korere bonde bwense bakonyora no erochi bana bakogenda roko bucha amaji kwanyara mu chando chiro bunere botambe omogani oito pasta no nyare kabawo kana ime studio pasta tete kogana na kwane litagia go kogane kwanya go kotaria bon abantu abarigire litago inde banyara kabawo kumanya emera kabawo karibu sana ime omorobiri obosera bwenga biamu kwani mwanchu murigire ndo mwarika barigire baito na bategereri asamarieta ngoro kwa pasta chosho alijana nigo ngorandi kanisa ya Onywere DH onorende aiga Ndizi TV watu wajira asengi jova semia wate kana na ya tuarorire na ya to koiwa egere to konyane at least inka ebe na ye una koiburi tu inka ya rose tibu kabengi yana yo na waki ni bwaro na ento ke tena yo nyore make nara go itirite yes bono kwanya bwata bya bono to kuinyorania twinyoraniri twadi justi ga toro na intuna inka yao na ya we nane umusingi okoigika wo kujikobore sokoro na kiye kujikorukwa agiyagine nyakiyarete bwoye yes none ke rumonta asiri ubongi nagiatigaba nakiabarerete bona twateke twinyoraniga yes kumanyite kinoko inyorania egera tobekana bya spikaso rekire yes egera enka ebengiya ubosera nelinga umwana yo no musera pero monda para mono musera amungino yo abosera bwa no biyabole umugago yo ndike imuremeke kinomia ateme bono kuna gogo ko bosera biebara sana enka yagera kwa turwa biebara sana karibu sana pasta imeya studio manyete mbaroro bali bakoro kwa chisokoro botambe bande ngatwa kinira tometenga abantu bayikire emyaka iri yokoro kwa sokoro gabweta kuba omwororake enjirenda bwako model abana bara abacukuru bae bechimbwa chonse akine pasta ndo kwanere ngana bune yurero kisokoro njiro bara batindi ko bwabona ari bare emyaka iri igato kabisa batindi nogenda utunonyeri pera ryo kakonyori pera mutigoro nigara kominyoki akominyoki kegema anyway asemera ko ba yabono pasta
kwa niaba yekegori geke kia bari banyere ko bagoswa senyomo wakatikati wiki nigo bantomete ochasori wakatabanga amisi pia unasenjo kwaligania omugeni pasto yo kwanira amangana amarito kimasinga chito kurende ase bitukuria rero kwanerango abairi abagwe sonania amone nyumo yabali banyare ko bagoswa asumurubiri bwenyomo kibare abake encherende neri pasta nga okonyoranga amisi njena nyomire omutinyo yo mimitinyi nyere ko bigweta kigwika osoro yo gatatu ika kwanyora tatonte biringa yaya mokogoti umwana musibati mintonari ga igatigangara cara gutira ga gwa keigo kakunya kurigiri kibarua kwanyara nga bairi nonya abana bamintu abamate abako bari bakoroka ni los bachire bayasona niri amone nyomo enyomo ere endere kigima mochanda bagutira abotanga yaya pasta nigo tokorera uchime tokonyara kosinyu kohereza ke kogero yo gotomugocha no muiri at 1 point range nansi irete onika okoranga igategetengera niyo koboko pasa karibu sana asenganeye chinga kinjire chichi emyaka nera very specific ngaya ikabara kole emyaka ebere umwaka yom imetinye elinda abayi bama yagocha asenyomoye wacha komenya inyomo no gochaka gwenka inyomo no muntu ogutachwa watananwa umuntu utaranyoma iga agotegemeta abaibuli nabwo agusaba nabukirige ndako report yataranyoma no ataraba mwaye iga kurigirira igoro tebi abaibuli ngegento abaibuli nyemba bwati bateba nyasaye abangeta abana nyakende na nyare kuba nkonyi onekero umuntu asoyire inyoma banyora ndi umuiseke no mumura banchanire banyomanire number 1 go bakwoboa bamanyaini go banchaine lakini mbara amanyana kiagera senarerere twinjana rere tunengao nayo karerwe ngao injira bibuli bare go triti nengao na injine ngao bona kero bono mubwene temonyore ibiro byeino mukaranse mogambe mumanyane mumanya kumenya yumuntu akobeoika na kinanje tegoso yaro muntu mugiriru bono mwanza kunya kumanyana asamariko bibilia gotebaiga mimwe nkore gotangu muntu kanyuo mirikare igare koego nyori gokora imirimo taigo jimirimo akoego rusa obane no anu mukaye umwaka oyomo iye minute paka banyoro umwana bamanyambu yabare bamanyanire bono umuntu akagenda imirimo nakiko kwire imirimo onyore ngana utigirigesa nyine yowese gitikonda sigi mpaka urindi akobana mukaye buka bamenye tahamo mpaka umwaka omugima yagera bamanje kugenda imirimo igo nayo umuntu omugeni mwanyumanire bikamwewe kera muramanya intubire magoko mukugamba byeino wasa umanye tekiretu akwanenga na bebwenderete ever alright one of the so as practical pasa is it really happening as chinga chit nikuvuga tiere chinkanchi bwe kaini yes family te bwe kaini unabono na manyire iganje yane mwana ta kunyoma mogeni gosene mbere makare manya ko mutomero muyi agendo mo wako munde ngene mo benere yes yaya iwo oikotiga bantaba baramanyana yes barapanga mwabo biya nende bararora ngakiba komenya ngakibagwa bintu bakomenda ba kero umuntu arenge bwiye kabwate gendo kyoma yes bono banga komenda umuntu kumutomero muyi kegima mumwana na tiga kasomera abo mwao munda kuruero nankwanyu amete bono libagande otebero bono yemono sa bono bastante que boro tari korokana bono te to kuanere obo bwanyara ko bokoreto yakora to akora ngaya aba babire mpaka ne tichinga kibanyara ko bakumanya turamanya usumu sachogo kyoikera kerengo ki agoika unyara ko bagako gechiwa bono kwanyara ngo muiri ochire gari umusacha no takagotogo nyenchera gete kwanyara umukungwa kunya kweba cha maiga yo muiri oria naye gwasinyuko yanonye kuwarengo execute discipline ende yonse gose kwagorora umukungu ari nyumba jaba omuchando abangi babatenga this is the beginning yenyome yikubwa is it true pastor nekene
ekiagera nye mwamochana maete goika motogonyerane oranga kya kubianga goiko muisekara ari minja taikani gendo kwa motebi aranga gyo kubianga bono gutaka komotebi ekene yuguzi komotebi kiagera umuntu narororo oyo kabere utaramanya ningo nende urasoka siri jenisi yes kero bobisi bwa nyomba no abantu babere barimo kunya ko biki ndubina yes kyane no kuzuki muri bune ibangi morana ki etabina kiere egina batebere tirina ki obwanjani ndire muri isiko moko gamba iguru yenyomba ari obwanjani boro mugo ikanyomba no musuba diara igamambi abuka wanzi gutuka kina nyombe yeriga naigo sire kintu kite kitabere tia naino ni nyumba kanya muntu akogenda gucia nakyo muntu yari bono gahankuri bari kumanyana bono kumanyana gukurigo bono mangano bwanjani yari yabona stuki bono tukukwansa kwa busabu nyumba nakyo mucyore ujegere gongeyo kigitanda kigare nakyo sabakuragira bakurusi amachi bono tojina bono kuriya mamoto no bya bono kunya kumaga magori no tayitonyolirika Demona sana mancho mori gelia sanga ekerengele kiago amo na into especially ekegori ekeke abubara bagani asenyomo bari mwantomete jena yare tire tuwaja bikira SMS ari bagani liya sanga ekerengele kiago mona into mancho mori gelia wetara ase namba ya SMS ira TV ya buga go tuma ujumbe ya goli boli yago nabige kerengele kiago ne tabanga neri boli ko bolia na ino regari wakongira asenyomo no bato bosemi bokiga na kwa ko bwatoka ukiaso mancho murigereria no bato bosibori gotera se namba SMS yera se TV yango boigonyoranga gotera se mitandao ya Facebook rogere live bona Ndizi TV News digital gotera YouTube Ndizi TV News abo gotera ase website www.ndizitv.net tigango pasa turarigereria nara yayo korra umuntu baranyara ko bakorina na nyumba especially kiro mwiri yakire nchamisi asomo gwekana na nyomire umutenyo yo mo down the line mu mburumi nto chiro yoromoke oroche musacho yubuna amisi ngiara nyare ko bagakorinwa na gutayikirania asenyomeye kinga kibagera ko bakomenya mu ngwito egento gego babwe getango no okoi ani okotebyo abono muiseke mukungu yoja koteyo musacho yekene bunaro rire ono gusinya Wamunya kujina boko gechi kubwango iga. Kuraga gechi kubwango iga kubona ki. Ndoji ikinki utatakiriti. Ona ya baba biri. Mbata getiyo yondo gatatayi. Yaya. Aya na ya bakora kidisha. Ona karu muntu ndaro iga kugacha. Okugacha. Ataraji nanyo iga keji komotebye ndonyo ndo ononya kugacha. Kugacha kuri kuja kwa ichura. Yes. Umuntu base kwa mwa kore kende kya yone oye te muy karanse mwara mukuragera mumunya koseka mwaburani mamu minando konyera mamu minako ke juwango yes mugagori na kier narra ko biye musa mukungu byo muinari ya muhama toria kiyo bana kuma no mungi ona na mangana mo kubura ni kale muri mu babe komanyanga kiari bintu kete ngai bikorwa ndata kagendo kete ngai ndanyona ona na yaino ono mundo yonde tuwendi ko bo abasti ko tebanga kunya ko boli binaza ko mutuko jime mungi na undi wa ko boli oyo momenye to ko manera na bloso ko si siri yo oso karo yo sikunyu magari kwa kesi minga ya musmati umindika kale uchando ga kwa motokonyera na jotero ga jote yo mwano yo na ko boli oni ndu linga buni teketera ena naliva ga baramanya na kora bali Pasta na yo kwa Caroline Mura agotebanga ekera abairi bagota senyo mu mapema nigo nonye obwanchani bokubagikana igo sivi bobisi bweini nona no mata kwa nyoma do bobisi bweini mboro bokugamba limara goba ani babu kono nganyama Aga ko Dennis Kurukegati agotanga pressure yani namaberera think agotanga namaberera mange kuruwase abairi nabo igo abaibori ngabanyare ko babago ko pasa tikango boko inkina kibono ndasirire mu muroyo mwitochi ikiraki kegera umuyibori tata nabagontenga ya no manye tobo ko mwete ndoja kwa mincho iri gukiyago bwata mu muroyo no koboko nerinde nero mu mincho iri gukiyago bembora ora pasta ono igamana garara kabiri yes ebe no mwana oguche skuru ogojo menya
takite kurara mwao inero limeja lakini ebe no muntu utakite mirimo gakobera asare murigeri yakore muri ne nyumba agende usenyo kuja mwana gagoja matukabira to murigeri nyumba agende amenye kyane erure komunde lakini yo gocha komenya bi kurara mwao gende sako genda kujia makira maroba no mukora yanere mesa mucharo abandi basa mato muchando bunoyo tinde kora uso muchando bunoyo nuri asa tometo gusiya ito na sandire ndinda I imagine ngaya ibinyora stomenyete chinga ninga se ito aso mugwika nongorwa chinyomba chiro chisaira nchiro mwiri arache motenga ya onye no kurage nabo kuragera kure no kurara kenda mundu umuchando buno pastor igore ase mechene emechiyo ese kikazi isiko umuntu abwate nyumba esingoro ekaranste bore kuragera umenya gwariro mwirisa bone ne obembora pas mwiri ka chiri mu romi nda ya ya I know yo mito to akina kama bwana iborio yes aba kala bantu banyomanire se jamorogoba ni chichiritani ngai nae tanki narora naye ngai waita ngai kwarora chiritani chichire private chiritani chire kirasi ekikora te bali abantu abayuri abakunywa marunga ki muranyu mwaro samaragoba mwenzi chiritani rende kali chigo jango chikonyo ero mwana ngoja ne mitanda ya aitera mukungu ja na ya aitera nyoro musaja garo sete araire usinyu mondago te umukungu nyure musaja ujire mote mondago te chiritani kiri jango kana chiritani jamaragoba chire te mejanda so mwana uraire mondo kata ani muraba geni chiritani bisi chanda no my pastor ase myakeria kare yukaribia witness ngaya abantu mbaga tumirutu waenda barachungusa nchire kwa gotanga yaya yenda ikachunguso nyaro keria nyare rero iga pastor abantu nigo bakomera na chikawo ase bakoremere ase kerege kekima baigwana batanga yaya ayanda bono tigatonyaga nyire guchiko bacha baswasenyo menchirende bacha akagosomana na kumanyana uchime mono okoranga ekikera begetange kerene chika kyo mwiri no nyago chasenya ngono asikikazi town mweme jandeko lakini inka ntuonya ri nyumba njiro na endiri rikale bigori biri twenga abana bayibuli baito kuchia aromanga naya yamara ko bajiri tan nkore ngi ari ko bamono ikiagera omwana mwibuli gategemeire fuli ando mundu kunyomera arengera omwangina ko lakini bono mangana ali tarenge bono epende ya chinchiri amangana chinchiri ibintu kite bya mente kire okwirigirira okero mwana akwirigiria ikero mate bana bagirigi bono rero kero munde irigire dike mwata ko lindo byaye bono ga bono to kunya ko wikani mangana makuru naya bona ya igabwate je to kunya gamba tororenga to konyane lakini talibons ba bagwanchirana talibons bagwanchirana ndi kana bura seri omwana ya mewakisi myembe kuchika mwibuli yakwange wibuta mangite mangana do kwanero mangi yes mangana ko biko do kwanna wibuta mangite mangana yo naro yo mukuru bono ya ko yene dinga yana omumenyete mwenzigo igono mura bubwa nchani bono ya ko motebe kana to motageti yori muri ko bwali chibese makomboere yora sane mara kwa wono mwancho muri giriye chijumbe chiregede chijingera rege igote ba kuru kwa Dennis Makuri kuru chinsemo chiakero ka gote banga even abairi abate ya bonus faras kuruwania abasacha bali barasinyo oni loso ta mukoyo nochi na kibono ko wasera musbati mwabo mukoyo ne karo ga pas esaba moya go kana akerebo akire mami musaja ngo sakuru dikuri ono wadigire mukoyo mo idio amono no monno na omuidio bono gutakanera makanigeti yes takitaragire wetanywe jae yoko mokani ko soko materia kengeyo rana murina yes bono na akareba amenyire mono bansire ko kunarana bali paka kutuma na kobe ikiagera yankorras mokane njera be gaturi eri ro muiria ko yaro muiria tagete omokorera kunata gete ne bato kunya ikiagera ta kunya ra ko reporting asukari dei ta kunya ra ko reporting atuma durance ko tingo ko jire ko dikirigas dai igata gete kunata ya bomoy bono mogaka na understand ona agutuma na goko
wa imano sana mwancho murigereria ekegori keria kinyere ko swase nyomo na kiwa kegena to ko gwetera amakon. How do we make abantu understand the pastor because baba baibuli baitu wose baba bairi for example na vera nyarikana inche na kinileta sobo lakini niende tutabe ngusiga iganisa lakini ndi kibaibule ngayaya mwana ito iyo ramisi osukire ukina akuru gari no wale ono mbate geti kumanya no nyobo gimomenye to giche baibute ne town yomenye na intu ara momenye igaiga na igenda guchioro. How do we make these people understand ni babanya ngayaya ugi mase town no boli bali sabu eta wote nero pass especially as sobo sera wechika bone gento to kora to dwaro umanyi edo dwaro umanyi turuoro to batebie kene na nyanjire paka birogete yes ndore sago ja kobere igera ona bakumuga bani ngai nyomba mbwate ndo kunyara kuisa na gira asili igandi kiasi umenya ko molete nera understand akoyebiro to solo Imano sana. Alright, naleka ko Dolphin Mora out a good evening from diaspora tuned in. Vincent Kenyoru korwa Iranda out a notore etobiki yo nigo ere morero masio iko oiko kurunya matuta otenga komo wikera omwelio na Evelyn Misiani kurwa chisemo chia marani agote batuko pamoja agote bana aba ili abatali ase umusacha weka bakurwa nabo igomparoro bakurwa asumuko nitropas sana baranga abasaja na bakutaka utwara abange no bakurwa asumusa mono aba ili to utwara abange bakurwa se umukungu abana bo musaja go ika usoka ko bakwani de kiagera bono baruje uswati umwabo no mogenare ndende andi bantu meiro yo ngakibono como tokonyera igarage jibu como kana kiako bono musaja akumia ikiataba manyiti tabikia batara bantu tarachi manya bono goikaire ngora oboe nakingo kora bono kwanyoro umire no nyeno bosubule buli ate kokora se kumanyana kungiwenka korosi enka kupangi bintu byabo matera bokusinyo kupanga nganta kitinanda aikiri basegete ekaparagente unanda purani bwate neye tinda agacha tekwenda kumenda usinyongo sito koragento bit poni bintu byabantu kinafsi plan kwa bwa manyana kiyo kwa mutebya abantu ika ndu gosomia abana batoe koto gosomia abana mbatu saba bete nenere tadinga madinga batoe gotodagete to basomi bete nenere bana gotosaba yes one ekero batagite ko kore bintu bya umbiro bagokora bate kupange mirobiri yabo nabayiri no bara nabeko lakini nkorora abayiri bagwanza basoba mono monto mogeni yago so yakero mwana ndo mwana ari moreri yagoja ari muswatu binago jago sirire ari odi monto nganjo sirire me nganjo sirire omwana ngoja nande ke barua nganjo sirire omwana yes ona ango so abali konyonga umwako yo mu matrisi barase Peter Omari watching live kurikisa mochia sugutanya macha utani konzani paka omwegyo gumurobyo agotabanga abairi kati abairi bagocha they even cause unfaithfulness to the family ayer naro kebona na gina igirega na ora bakko abangi bagocha menya bakwanyora okurigiririo ko nyo muswaje bagende miremo umuroja bwangu onora ngo mokoyo na ro na ara morosinda gerabia masakarabia kwanyo ro ndimita ki janongo be abangi atwaro engamune inga yerochi pastor ngati ya sariki ikiabonu made wani si umusaja no mukungu bako so akumana ono ebiganja byabo obigotenena okoererani watenena bara bata ko suru be problem yes problem eko gendera mono ono ki plan ba pangite kaki yaika kekire gendo nyasa na banga da ukana kite imbe gori ngira makore gana oni ri umana keri asoire na ingo bate butambi ngiri umana no gutubara ki file cyo muntu kwa yatanga ayo nganya como be puai no yo menya como te diga ayo ngam swati ro mi okay yo me homo ndo aye gori one kana ko nyomote ko ari ngiga one na ba se gutubara ki file yeji yes no muntu menya goika umanya ngari mo chondira akorete ata giti file yeji tu borwe uko jigo kuno konya roringa
goko wapi usemo kyo mwana ko mnya ko ita kiatete gitutu bure bukimoyo ono gutubura bwiki file okugusieka okogenderera kumuchi ngino mukungu no musacha ono ga mechanda yabe irubwigina nubwabura okoerera ni kwabura mukungu nyolikire bone account yake koje manyabija yabona otwali kitangutangu naye musacho sabuto kutwaita no mukungu file yakwende account yayo sieka one binde ebyo bwamo byasira kaya sari kateko genda kefosoro kuru count 047 agotebanga gokonya tali bube kurende abatali okonye omuntu kara timaye ngane bitunga ko ne kwana ligeta sigire sobo ngale go translate katanga abatali banokonya muiri onyo gane tyo gokonya abatali mokonya kara especially kagocha asenyo mate kutumanya egendo dware kukwanira motegera egauya ibuya obokonyi bware mboro lakini bone ndware kukwanira rero igo kwanyomire murakora mutinyebere watumirwo muiri bonoga kuika o dotakanga lirorio akanye murigirie sago tukobera right kiara ni mirimo tokomenya nere nyumba nyumba nenke murigirie sago bera mokonyero bondorate obokonyi bware bombogenderera lakini bondo kwananga emijande ko bakaro nyomere ingeni bantu bataramanyana buya emijande ina tutakoteba ngero ekero gutumirwo umuntu kigima asinara kumia muntu kukajali bintu bitwagete kumwita kera mara ko bali mukumirana mugaso muri kumira igasi mu aho bali mugoje ko de kitani chemirimo ariko manya na cyari singokora nanyo ari singokora gendo gede cyakora gendo kiasari nanyora kilo kende tokeniga naranga ndio kokolera muntu dina jonkonya ige ono nakito okora gendo itu abange tujukora tole ono gano okubisibwiye gasi una okonyora no gutanyora ninje ngini kwe promotion ni bitinambiro ninje mbuto ono maroko moko ga manga kingo kujokora ngare ba kontebi ona mangana ya byabo yaba Bibono sana ligiga okurukwa Evelyn Nimura kuruchisemo cha kiumbu agotabanga kwanza abairi aboti bali baremeraria chinga kichyo kolemerwa ase engi na kita te muro minda matenga ya rero ase na ndeke barua tinyore tike na mache amagwa to konyuga torare ime chikira ruga yago te banga injaro injaro ritanto kere miji takunyara kwanda sana obenga muntu okabiri takunyara kumanya michando mu wetera indubone kya mwabwatanire mwamanya ndire siri kintu cyose mwatuboye buna mumenyete mumanyete amukwo mwatu morale ikiaga nonyenka ekero kyo bakongu bororo mwigie naine nabangwa ngoliye ke barua muina tinyora no mungina genda kujya tanyora siri kimo kukwane kene mukotebende bagi tatunywa magi tora ya sambe ndonyora dibati kemu iwane mukorara bu ya bwato morende mwanywa maji na mabi kumukubuka sije mwaba begino nyasayo kaba igorika simo kujya mwanyori kere inu mumanya ini lakini oyo kabere pasta ekiroroche ababara senyomo umusata muno mukungu ngagwatumye mu bwekano yo mpanyore barona bago kinyomba romonyera ne batanga baba ondande yaya na biya samba ono oroche umwiro yabega igana kibago cha baborani Ingia misi akoria mejana reba yabetereria kiro kende mwenda isko kuchiko kobesa yo konyora koino eri ni muchako ikirania magania yabere bare menda senyomo ya mama na kona njalo wakilisi jendo sia yego ba kona bara ki hotel bata ko monyana ngamba kwa tijeni kwanza banya de tuti kiro madame de tuti abere yo mori gire no osimule na ibo sange kere kiago amon 90 paroro babuate ushuda pasta kabisa e testimony yatanga ya ntenyomo yane nigo ya sarigete asenga nchira iko gako yumwiri onde bwes ere ime yaya watanga yale kero kende abantu bunaba timanyiti gose ingarora nyara ko kubate bimaro yabo na era rustuke watanga yaya no nyekire ngiya kurumira no rabo nyangi bo weta iga igo kunya gustuka ero musbati na regalo sumo sate na regalo very sensitive watanga ya nchama ngana abairi na abo uliyo imekiki matinda akira nyara ko kubate bimaro na reko madeviga inyoma yao na ya no musa nande tebyo mukungu naki
kara gosoma mara kibere yego ta bujansa ringa inche nyasaye ninche naringe kirori gati yao no mukungu bwo wake bwao imokuja kugamba njira moment liko limo kugamba mwaringe barenga mundu oringe kirori ngo nyasaye roramba renga mwagambite na barabwo bakanga ngwabaira lakini oyere kere muumira na mwagamba nyasaye akababwatani ukamorenda bono iko bo mwigino mu understand aye nere barenga babiri bono ekero muiri oyo agwake sinyi kuchika kona araranjara babo bacha bararamba kwane dikene kiamba kokona takwate mangana ya kwa motebia akora ngabano bokora bono bacha bigo bararanyuka ndinararanjara ndusia kala kana manda ki esi miyama na kuriyo muibulinga ayena kolerete sakimuko turikyo mwana yiga timarora loringa ki bono nyeno abo mumura baka bakiro mukungu bono mukungu we mabara ngenkije nembe njai na ende kuja kujiri akabere komna kuiguanse okana bisobo nganjega abibuli abalende kandi njiko menyana barabuna banjakire bone nyoma yakale Yono sana mwanchumo ligere mara ko banja bono gatia makuli no magana to makuli ga pasta nare ga goro kusevania agoteva kurwa gesabako oteva ngobwanchani nigo bobo kenda asenyomo chinga kia bairi babo esona ne mone nyome yo anene chinga kichiri cha mapema na ile jimbe baba tige gamura arabana mbamanya buna bakwe bakireme cyane yiwe ikere ji promise ikire ba ndi chiki baka ba chi promise ikire mo kwena na oda chiki sakto sakto no musara tu ikire no manji basinga niga turakoreka bisa ko kolega turakoreka minta tura yejenjiga abana baito turabekiga ono ji plan kiri cyaba bekire paka cyakongire chinde winke bakorire ono joje kurumagega nagiye ko geranga ekero aba bigirumo nonka bako bokoliye bag town bana bari yemeremo baje gojani jigana ona ari yemeremo akaro ko batumira mangana ujemeremo to bakoranga nyinde go gete kurukaiga akikae ko bana ndi to plan tipo uruburi mukatu wagaje nkite kaiyo no mumura bona isa ko bataba nere waisi aka manyobo ngaini buna kwiraneria amanya ko bwatani okumugwekani abayiboli kamini okweneri kero kina motogonya buna abayibona ba motogonya kujira nyatare ngi mundu akoremereri nere otana misingi kunya kweminera igo naye ogweterera kwa ogweterera sama oko ya bayiri ayingi boro gya change na kyo banda ipas ibi yacha ko konga ye kera wetere neire ona obo manyimbo dake no karengera limono ndi ko panga maite kalimo babe omwacha kupanga efamily ye paka bono paka mo kupanga nga kero kinde otuanyore to bakongi tori tuiboirwe nkechito ntuanyore te buja ntware ko nyara maganita ari wikena buya lakini bono tuyeseti na intu abana baito mbacha koba una tu abete tware ko sairi school ya seta yo tware ko aranchara tware ko koraki tuti bana baito bacha ko aranchara aki to ko kora etwese ono wese de bolo de mo edi ba bese egere babe buya nagiye ko na tabanga bone kero mu akongire muri goja kuyiri uraisi komo bona baigorenda baigori to understand to manyena kibale egere to tubike mapatano yaite konge ayande tanyora ribaga mangana maya tari akurusi kugocha se familia engeni ari maya mangana maya tai onkugo sumule moro yosengutikana moro yosengi magokora nagiye ko roba gengi bwa kabeiri mundaba te bunga ayo goro yokianda wajo mujo yamenya akyo misi komiya tamo tarachi akyo misi ko wacha avi lakini oyo goteba ngobo abo boligo ninkendore right miyo me goteba nganche tari go bena kite korora musaka na anche to baja nere tarante dikende digambero nyero lera mangana yango teriko ewa ba mingete ba kindiunga ko ba go terika bali ba ngete ngayo apara baro ye diganganya ba ante binji koro iga nteno yokianda diganganya seri bono bali ba ngite no ba bera ba lo sirimi lakini yo gwa tamangana ya ba gengia kagenda nero yo kunya kuta goeta baada ya miaka 2 3 yo goeta matanga
Kuburi ali nongo. Ate ali mwamisi. Jadi permanent pipi. Oh ni kama tenga naona tamete ko. Tamete ko. Ora sana magana. Basta nenya alikane aba babere bale asenyo. Creo que ni maete weakness yane. Ntegete kobisa na gutuberera. Nare tu umwiri maiga yane rinde akore kavara. Maso ni guteri buri. Adomo. Ya toka ngani mpugate weakness yane. Ntegete ku expose ku kia so mwanchione. Nare tu umwiri at least yo angorere kavara. Uyatach komanya obubebuani. Nare tu umwiri mapema. Bara otokoreta intention na tanga yaya. Usirelia mabarato. Tikande tu umwiri mapema. Nda jara ko ba ko bera kai. Ekerota gete korosie gente kia. Ende kerija kiengenjo kia ani okoteba nganta gete nyome tikane ne nyomo kora magenda. Ono mageto muntu amwete bo no moretere mechandire ngaki to kumunya. Kere kia mu miset yoka no kunyoma achaka magenda. Ono muntu oyo ekero kubise obububu bwate. Komene buja kubarete ndakiende bonaye agetubwati murubiri bwonke mubwata mangano obisi gutubwati mol inchu anekira kiregen iyo mukunguga kurara torenja ayiga ekekiriga konyora bwito kuriga anekora ekande nabayiga indwarete burugire gete igonde iga onaro kan cyo kondenda bono ngakuru che nore mereri kyara nindwarete iga naiga gwikana arabayiga njina bondiga ayerende bono muiso gotebania kene ikera mwanchani mwabiri yenteka inyome yigo du lakini nja konyora gati usine ndrume ukari wa kanse gati baada y'umutinyari usine tatu ngwantebeti agustokata Ibara sana Paul Muragwa kurusatu mugiranga gotebanga ibitamere binge ni go bigo tibierro kana especially kira abayiri bachira senyuma yo musake nanya oroni ngo jara 200 na leta emia na tauma etana bangi tole kamara karikana na tara kunga ne tikagore usiri pass nenda nakagore karikami tole kwa rangi bitamero gete biabiro rono nyebe sari gucho nyumba yake yes nko babiri bitamero nko babiri umuntu utamweti kobo musubura se inyoma yaye yes nero gutwali bitamero tamweti okore digindo kwani go okoranga cyandara rangeke ubigite kende pending muina kuraga nyandara rangi yakumira ono muntu yo takumusanga nababaya yes ya bantu baleko yoro sana Ameri Nyabaro kurwa Kenyambi mpobe sana gutuma omwiseke uchia ase uyu mwabo uyu nyaje ko bagago soa ase nyomo ka kimbo betogo korabu na Bible ero kumi akumetinga wa especially ya baisike era ko na baisike bo waponere bonse ave no nyomo mbra no inche mbro mitacho bono duateva especially umuiseki wono moko ere korukare na bangi na rori na resi na rekurandi ojete bakanjara no na makoya yepi baka uyakamwa akobekere mu abeso obekere su makamoida no amengete baka bo abekere mu abeso ngabisa akaira makoya ya kabona akamenya kutigara golende obo itomboro yabaja baba kwani bagenda nyomore ryo gukura kano mukoyo nambi wete pasta igo bakale bwe sibi buyat kabisa be podo bakora intentionally tubatanga yaya igante yani musacho kuruga iga iri nyoma yayi nyara kobe bitoka kiro muntu mangana yako bagia kiro muntu nabwate obore ubwayi mukungu yo kunyoma kali 100% nabwate obore nabubu nataka tunyora libaga turasoma obore no musake naro ubwate obore nero obore ubwayi na uto libaga kiro mole termo ko yo bwango kwende gante atakite kini gete yes take umira bia bono manyire go ikasa nyorireke umwe watanga nyareka boy yakobo ta kana ta kana tenga
talire atageterai Ibara sana pasta senge chinga kine vira ngoli na mange ne vira gelio ba ancho ba ligirya prende chinga kichito chia toire oko boka senga ne to ne ko bato kwa la pasta emara ko ba ya bono te to be kase samari uja so mancho mo ligiryo to ligirya tikaria se e kamere mara ko ya bono ata ko te baiga ase ingane yenyoma yengeni ata ko te banga umun amua moiseke amuanga na isanire ko era bona take tentu are bona mo muramuanga kinta kete kunyoma nyine ke barue ke mbwate arinda nyoro monto ngo to kupanga na ere bintu bireka kere kwa muire bo muntu bwa muite bo merano jo bwa muite nyome yi mekyano ne kete ko nyage kera mwa muite mu te koba kyane gintu gi atigarete ote ko ikirania egaro gendere ribi bona ona ko te banga naye nayo bwa to bise tembu gete mujo kole derere meja ke kwane mapema nyego tegete ai bono ngo salivyo lo oyo minere dio ko mosareri na yeko gra oyo minere dio kero yo majire akura ina ndama tuka manga be kunyo nyome ko morumoy nyino moiseke ogendo te bana basa te bari ika minere pia ode monere nche egento konyente galete no kunyoro musaja plan y'ebintu kera ari ndo abisara bakungubane bakubanga ebintu enje gara nyome tuale bone yongo paka bona karaika akanyora biri atagitonyorire bikembiro ara pangira umuki ono seti umanya kanyona ende kuansire mecyandende kunya kumugurukania tibwo njala binda ko te kuno kwaruno mo te koleta ndo yundo mwao bona enda takete kubekera nibo aho ko nabete ndako tabanga nche musaga Yemono sana pasta aso kona ribariago wikirana negita seniki andeze TV usanga amona intwe igoro yobosera bwenka ekirenga ekena una kere botambe kimuruguriyo no kwere kinga chinga chito chenyare ko wachibo tingiwa botambe na boigo chenyara ko ba chiomo chokoli kwere chenyara ko to kona gari bagari ne liko nyara ko bari kwirwa amona bairi anana buchia se chinyo mochi ye chire chinke kabisa ase miaka botebere ngaya kikarachi sika waramanya na iga myake bere tato iga ene tano nonye 10 erinde na barabo achaka kwariga ni abairo mai tapata na boika sigata ngari kwata ngaya ona sekire ona misika kwata ngaya amarka mitokari kari ka kode kongo ya otago chaka gonya gotiritiri ga kiga kuganyire to swande lakini uko beteri wakoria kunyara kwa batoko beka paki pasta bia sana sawa konya ndoko semerenga na inde nyasana tuaje kunyara kwa batoko ikirana ga ase wiki gocha asura nyara kwa batoko kwanera mange na malito ajage ko ba tawo kuna chinga che tengana yako ngore pasta ya mwana bategereri oro rende na bari gani ya Sendis TV nyasai tigaba sesenia na ndiga amangano sina mumanyite atu akire kunyurania nayo manye bije sama kwebire naye kiryoga gitekero kende nyorenga kwa kidekire buya egere nka yao ebesima ubusira naye bwawe buo yaturukia Yemono sana goikira e weekende to gotika to gendale ngomera tore amanera binise to nyancha nyara ko ba toletera amaya chinsesa to chibono mugoroba chiga kichikoigo nyara ko ba goswase semo area yekumbu ya sia semero bya yosi tu mwancho buriya iye gocha asengincho ya go chinsa emerongo bere nanya matuko atano na bere wiki bye bye to merane Yemono